Витру ламаз хьайн дахарехь цкъа а ца деш ма диталахь. Вай мархий баттахь ма-дарра кхоъ или 11 ракаӀат леладахь, иза гуттар а дика ду хьуна. Лаххара барам пхьуьйра ламазал тӀаьхьа цхьа ракаӀат леладай, даим тӀелаца леладелахь витру ламаз. Пайхамар боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимна витру ламаз тӀелаьцна леладалур ма дац, кхоччуш ийман долчуьнга а бен. Валлахи, кхоччуш ийман долчуьнга бен леладалур ма дац. Шен ийман эшна гӀийла долчо цӀа-цӀа дийр ду иза, цӀа-цӀа дуьтур ду иза. Даим и тӀелаьцна леладалур дац, ийман долчуьнга а бен кхоччуш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала шуна делла ламаз ду шен хан егӀа йолуш пхьуьйранний, Ӏуьйранний юккъахь. Иза витру ламаз ду. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, буса ламаз деш хилалаш, цигахь лууш дерг витру ламаз ду, иштта цуьнца дерг. Иза хьалхалерчу нехан, дикачу нехан Ӏадат хилла ду шуна, АллахӀан герга вуьгуш ду шуна. Буса ламаз даро дегӀах цамгар къахкош ю шуна, аьлла. Хьайн дахарехь цхьа ракаӀат леладай, тӀелаца леладелахь витру ламаз. Кхоъ ахь дахь, иза гуттар а дика ду хьуна. Витру пхиъ а дахь, витру исс дахь, витру 11 дахь, иза гуттар а дика ду хьуна. Амма коьртаниг хьайн дахарехь цхьа ракаӀат леладай, даим тӀелаца леладелахь.